Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mobil bis warna-warni ya. Lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini dulu ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil bus Komang. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis berwarna pink. Mantap. Taruh sini. Lanjut yang ini teman-teman. Di sini ada mobil bis berwarna kuning. Gokil sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis berwarna ungu. Mantap. Taruh sini juga ya. Dan yang ini ada mobil bis Transjakarta. Gokil sekali teman-teman. Taruh sini. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil bus kota. Gokil sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis Transjakarta teman-teman. Sangat mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis Citylink. Berwarna hijau. Gokil sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis berwarna ungu. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis putih berbatik merah teman-teman. Sangat mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis. Berwarna hijau teman-teman. Sangat lucu. Taruh sini. Lihat teman-teman. Yang ini ada mobil bis Lion. Berwarna merah. Sangat mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis Citylink berwarna hijau. Gokil sekali. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis belayanan SIM keliling teman-teman. Sangat mantap ya. Taruh sini. Kita lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil bis Transjakarta berwarna orange. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bis Garuda Indonesia teman-temanku. Sangat gokil. Taruh sini ya. Dan yang ini ada mobil bis berwarna biru.
Mantap. Taruh sini. Yang terakhir ada mobil bis berwarna pink. Sangat gokil. Taruh sini juga ya. Lihat teman-teman, keranjang mainan sudah berisi mobil bis warna-warni ya. Kita lanjut besok lagi teman. Jangan lupa subscribe ya. Dadah.